Welcome back to channel Rini Mawar. Jangan lupa subscribe, like, and share nih, Cit. Live nah, waktu mikrofon. Bagian di Jadi, carito kito lah manjua manggaleh dunsanak. Aturan ni Cik ko tutuik kan. Lah masuak Cik. Masuak Cik. Share yo. Di yang ka batanyo, tadi wak live di fanpage ni Cip, kini wak live di YouTube ni Cip. Jan lupo subscribe, like, and share yo, ko sadang manggoreng. Cip sadang manggoreng, masih ado urang balanjo. Oi. Dipanggakan? Atu? Wah, ang ka minum eh, konyo? Indak. Yang nyuruh eh? Jadi dunsanak, santalek si siloteh sambia manunggu tutuik kadai, dek ado juo nan mambalanjo kan. Untuak sekedar info, tu dunsanak ni Cip, tanggal 4, 5, 6, 7 ni Cip syuting untuak album Tatahai Duo di Puncak Lawang, nama nan iyo pai main-main Puncak Lawang. Hui! Langsuang batang besar sabuik ni Cip langsuang kan. Bisa awak alihkan urang ko manonton di live YouTube ni Cip lai. Iyo. Ko masih ado yang balanjo. Gokar-gokar piti masuak, pokoknyo ado piti masuak, jan malu-malu, pokoknyo halal. Asa jan maliang lah. Oi. Ah? Apo eh? Apo untuak di rumah? Uhuy, ya, maaf ya. Oh, bisa dah. Kamari dulu. Nah, amuah dah untuak di rumah gitu. Padeh ko dia? Padeh cik dunsanak ya. Ko masih jo bali tangah malam ko dunsanak ah. Di YouTube? Ko kito, iyo, live di YouTube. Mana urang liek? Eh, ko ti lah, nyo ko dicaliak di urang nyo. Jadi, bagi dunsanak ni Cip, nan ka nio penasaran basabuik di ni Cip ya. Oh, kita tanggal 4, 5, 6, 7 ah, di Puncak Lawang kito syuting. Mai wak untuak album kaduo ni Cip, Tatahai Duo ya. Kita harum. Hei! Jangan lupa like, share, and comment. Kalau tadi malam wawancara samo Ka Herdi Ilham, kini ni Cip wawancara jo anak ni Cip. Kalau itu nak masuk kamera sanak, babeda dengan Buyang Elo. Kalau Buyang Elo tu aktif. Amuah. Ndak do piliah-piliah dah. Oh, hoi ya. Ndak bisa, ndak bisa. Tiok malam eh. Lanjo alah iko iyo lo. Ndak do doh. Alah tu ndak. Ohoi. Op. Mano piti THR ang tu? Ndak bisa. Ndak tujuah-tujuah doh. Lamak-lamak se. Komen lah bisa apo? Hui. Iyo, sanak Cip masih santalek tutuik lah, jam 12 lah tutuik lah. Urang buah salah lah tutuik, tingga ni Cip yang tutuik. Jalan langang urang lalok sadolah. Biasolah urang tu, biasolah. Ni sampai pagi yo manggaleh kopi diang. Pado nak buek konten tu ni Cip di dunsanak di YouTube ko, rancak lah ni Cip live kan. Ha. Masuak dulu pitih kan. Dunsanak. Kita bakar-bakar dulu. Ha, kalau contoh sanak, kalau sanak ka mancaliak. Apo namo ko? Ko tautak Singapura, ko fish cake Singapura. Ko lah kambang. Ko baso ayam. Ganteng anak ni Cip, cantiak lo, nampak awak susah ni Cip iyo. Nyo malu yang Axel iyo. Tapi kalau iko ko pamalem sudah ko sanak malu eh. Ha, kan? Atu yang tuo tu sanak pangak tau eh nyo balanjo. Jadi dunsanak ni Cip. Nyo ka ibu kan. Iyo, dia masuak dunsanak komen. Apo? Ndak, ndak, ndak. Ndak ado carito dah. Ndak iko-iko dah. Hoi, ya. Ha, pai. Ado ya? Pakai mayones ya? Iyo. Hadiah saos padeh, Cik, duo. Sudah tun. Mantap ni, Cip. Iyo, pado nak buek konten se dunsanak tu masuak je monetis se dunsanak. Buek konten video ni urang banyak apo yo. Biarlah live di YouTube sajo, oke? Tak pakai mayones. Oke. Wak klip, kacikan. Ambiak asuih dunsanak. Sambil-sambil Ni Cik bakameh, kita live juga Tara ya. Jadi, maso Indonesianyo si Tara baru balik sekolah. Indomie namo ko dia. Makasih. Iyo. Jadi, dunsanak Ni Cip, kalau ada tengok. Ni Cip nyanyi Tatahai, Cik, Ni Cip. Oke. Tatahai, tatahai, tamalam, tamalam, tadedek, tadedek, bala. Mantap. Ni Cip pakai kameh sanak yo, masuakan ho jaga. Tatahai, tatahai, tamalam, tamalam, tadedek, tadedek lera. Tolong uda sadari. Den ko punyo laki, apo uda ndak tahu diri, manggaduah urang berlaki. Uda kan masih bujang, ai carilah nan perawan, bukan gaduah bini orang, bodilah ndak karuan. Uda sadar, adiak oi, uda sadar, adiak oi. Adiak alah berlaki, tapi bodi masih sekseh. Usaha zutek ka uda, bentuk orang tak suka. Tapi uda menyapa, kok adiak teresenyum pula. Denai indak ake dulu, aku sungguh tak memang digeduh tiap hari. Membuat Ni Cip sakena dari Jakarta. Iyo, sakit-sakit. Makasih sanak yang lah menonton YouTube Ni Cip ko yo, 6K nonton. Makasih banyak bana. Tarimo kasih banyak-banyak bana sanak yo, yang alah bersedia menonton YouTube Ni Cip yang anam urang ko ha. Aduh. Oke. Galeh lah abih sanak, bisuak tibo dari Padang baru. Saketek tingga macam eh lah. Ba, tingga ampek lai, beko lalu, tangah lah ciloto lalu. Tingga ciek urang nonton. Eh, aleh pulang liak ko 47 minik. Yang tadi tu indak masuak tu dah. Nol baliak. Baa tu. Kok dia lupo. Ulang lu baliak dari pertamo, bala. Aduh, kok tunggu kok ni. Ah, samimik tadi lah banyak dah manyanyi, nak diulang lo baliak bala. Ba mangko bade itu tu. Jadi, dunsanak Ni Cip, kita masih goreng-gorengan. Oh, Ni Cip lah tutuik. Ah, ko kegiatan Ni Cip sehari-hari. Ah, Ni Cip. Iyo, ma, Ni Cip. Masih Ni Cip celoteh baliak. Iyo. Ah, Ni Cip. Ko, alah, kamera. Kegiatan Ni Cip sehari-hari, dunsanak. Kalau indak balagu, tu ado pizza di situ. Tu midun je laki Ni Cip tu. Ah, kita bakar-bakar. Lelet jaringan Cim tu. Iyo. Jaringan lelet bana. Apo namonyo? Oh, apo namonyo tu? Anu mah. Oh, kita ambil ini dulu ya. Oh, ko ndak mangomen di apo, mah masuak live di YouTube. Dia nak muat kalau di Facebook, yo sebanyak-banyak.